Mi hungry right now and mi waan know what kinda donut yuh have, my youth. Well, sir, we have jerk jelly, rum frosting, Milo browning, and cow fat. Gi mi a jerk jelly, Milo brown, cow fat. Yeah man, yeah man, yeah man. That should be good. Isn't this bad for your health, dickhead? Who di bumboclaat yuh a call a dickhead, yuh likkle fussy? Man come yah fi come buy bumboclaat donut and yuh a come judge man bout fat? Eh? Yo, pussy. Yuh waan mi come shoot up dis bloodclaat? Yo, let mi call mi people dem right now. Let mi make a Please don't hurt me, you fat motherfucker. Yo, yo, yuh likkle pussy boy, yo, yuh a cry now, eh? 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 Yo, yuh lucky seh, yo, phone a ring right deh. Yuh lucky seh nobody nuh answer dis bumbot, because if dem answer di phone, boy, mi woulda shot up dis place, yo. Mi woulda shot it up.